Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottu dua hás goríyore, onorár montú aiyí goi. Beggúnore fura Rohingya zati zedún, cóñço dhoóñr zedún asó beggúnore Ramadan Mubarak. Onorár montú házir óiyi báiye. Kessú salam kalam gorí maziye kessú mojburan hotá hoiyum buli acá gorír. Arkanor bútoror babote zuruliya perecanir hóbor hoiyum buli acá gorír. Onorá cúndor gorí ere fúni fariba. Ziyán Mondu, ziyán niki tana cógedde, ziyán niki Dargafarar gáñthi nemre asé, yiánor mazé goto aijja ratiya 3ta baze de, tunor mazé dhoóñr dhoóñr dase helikoptar loi aiyére dase bumbari goijjé buli hoór, bumbari gorí gorí hoddúr nuksan óiye, hoddúr hóraf óiye, héçe net loi hotá hoói no fari, bekkana gorí gorí hóbor héinla gorí hoiye. Hotá gorí buzái no zar, tele kol maille bái, en buzó niya. Tóile héçe ya maijjé héngor maille, ó de Rohingya gún moribo de héinla deki deri, héçe de Mog de hono no moribo, Rohingya moribo deri. Hoddúr duk faiyé, hoddúr honnár mazé maijjé, honnár mazé no mare, aijjó fura detail uçí no aiyé bái. Zodi detail uçí aiyé de gile, incállah onoráre hóbor cúndor gorí fua zaibo, onorá cúndor gorí fúni fariba. Toi Arkanor mazé Busidongor elakar mazé Dabbur Cong ziyán niki asé, ó héçe Hoiyasiri héçe beca beci maa boin ókkol mari félaiye hoódde héinla kessú hotá fúnir bái. Te Allahu alam, Allaye honilla tu honilla, añárar koumore honilla goró hon óibo, Allah, ó Allah, indi fúnile de bái, demake demake hanno diwane zagói. Yá zodi 600-700 manúic murubbi goi hoiyé de tuáñra fúinno, no? Murubbi goi hoiyé de tuáñra fúinno, ekkana gorí fúno na bái. Ki hoiyé de añára bana bidi no deháliyo, fúno na tuáñra. Iín añára hoçé de buzáitam bazi duniyair mazé. Iín mone tuile de, alhamdulillah, ó Allah. Ki hoitam? Tor Rohingya leader Mog bagile mili mili, Mog bagile mili mili ore ham gora foribó buli hoór. Toi iín añára honilla, honilla buzitam bazi, iín honilla hoitam. Há, ekkana gorí fúniso na bazi, ar maincór hálot fúniso zai. Há. Ó bazi. Aró bajjade, bukulor Moge mari félaiye, Mog bagi mari félaiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Hoiyasiri manúic, aró bajjade, bukulor Moge mari félaiye. Mog bagi mari félaiye. 770 zon manúic mari félaiye. Añáttu gaa gaa no zon, añár moór mazé 21 zon, añár sasar mazé dui zon, baade añár tin zon, añár zeçá báiyor mazé 11 zon, baade añár futo báiyor mazé fañs zon. Ó bazi ókkol, endilla de bukun mari félaiye. Ó duniyai ola, 770 zon manúic mari félaiye de bazi ókkol. Tuáñra rohám dizo na, añárar uzu, añárar uzu tuáñra rohám dizo na. Añárar de no raké, añárar de asé de, añárar babas. Ó bazi ókkol, Moge zora edde guli mari maijjé de, ar bum mari mari félaiye de, zoma gorí gorí, zoma gorí gorí mari félaiye de bazi ókkol. Ó bazi ókkol, zedún maiyafuain mari félaiye, notun tiañ foicá, cúna sañdi ki hári loi. Ó bazi ókkol, zoma gorí, amatta bazi, foicá loi, gas gusala loi, ó bazi ókkol, fura di félaiye. Gura fuain hoile mara mari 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 félaiye. Ó bazi ókkol, 770 zon manúic mari félaiye. Ó, ziyól hánor mazé, ó bazi ókkol, hodún hono gana nai. Ó bazi ókkol, añárar Moge no, hono lesti no fúna, hodún gana nai. Añárar hoçé bát, hoçé racon, hoçé ki, Arkanot asé de manúic, bukun 200-300 mori zargói. Ó bazi ókkol, Moge logiyói, Moge logiyói. Añárar farattú dán zol bukun loi zai baade, añárar fara gín fura di félaiye. Kulle fara óite, Tombazar óite, intu Hoiyasiri óite, Sindongor Guam óite, gura fura di félaiye, tumi kya gura háli gorí félaiye. Ó bazi ókkol, añárar ula be, Sindong, Kumeli, Andong, Wariyong, e sairgán mazé, farar mazé, añára manúic bukun zoma gorí aiccí de. Ó bazi ókkol, añára nail de goitte no de, añára 20 tarikor mazé, Januari, Februari 20 tarikor mazé, añára Bangladecor mazé foóñsi aiyí de, há, añára Bangladece beci rahám goijjé, beci rahám goijjé, beci korom goijjé, añára barai loiye bazi ókkol. Alhamdulillah, cúkuriya báiyain, iín fúnile damak damak lori zagói ni. Toi ki hoitam? Toi iín gorí baade yó de Mog bagilore sásum gorí ore, tará loi ore discussion gorí ore, Rohingyar basa foribó buli ore, hodún online mazé neele diya. Te híinor hotá tará hoile ekkana gorí ore hotá lori zagói de báiyain, buijjó bezon no. Ki hoitam? Iín fúnile, fúni ore baade ki, hare ki hoitam? Añárar gún añára nize no goille, añárar gún añára nize zodi toiyari no goille, enilla mari mari furai félaiye de bab báiyain, onora dekón doni. Nizor gún nizottú ki gora foribó de? Toiyari lowa foribó de. Te etolla bazi ól, baf ól, onora bec hom óile maf gori diyo. Allahu alam. Nin hoóñikka to hoóñikka ói zagói hoói fari, bazi ól. Cúkuriya, bec hom óile maf gori diyo. Allah taala hár ek báiyainde, maa boinain, baf báiyain dua goijjó, nizor koumolla, nizor zatilla. Allah taala ziyán mazé asé, yían mazé Allah Ramzan maicor ruzare kodor goríbolla Allah taala toufik nosib gorouk. Cúkuriya gorir, maa boinaindor hotá iín fúnile báiyain, ore aijja hom mazé ódun cúru goijjé buli, ore hín gorí de hotá lamba ói zaibói. Allar waste meherbani gorí maf gorí diyo. Maa boinain, baf báiyain, ze hone ki farot báti gele nizor maa boinaindor hóbor gorí loiba, ze ziyán tate ammaze ruza ammaze kessú malamari talamari kessú di faro no saiba deri báiyain. Cúkuriya gorir, bec hom óile maf gorí diyo. Allah taala hár ek báiyaindore, maa boinaindore Allah raham gorouk. Cúkuriya gorir, bec hom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.